Head toward this point. Thank you. Help! Help! Watch out!